Санжар, тоқташ. Шолпан Ахмет қызының не ойлағаны бар? Менің әкем кім? Ол бар ма? Әкесінің кім екенін білсе, қалай қабылдар екен? Бар болса қайда жүрді? Қанша уақыт бойы баласын іздемеген, бауырына баспаған адамды қалай сағына? Әлемнің бұлғылығын қалай түсінеміз? Әдемі болып кетіпсің. Бұрын соңды сұлулығыңды қалай байқамағанбыз? Бүгін 20 градуста жат бауырды көруді ұмытпаңыздар. Менің анам ыстық сорпа ішкісі келеді. Аида, құдағидың ауырып жатқанын білесің ғой, маған көмектесетін ойың жоқ па?